GSX R15. Oh, badai nih bednya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dar. Wih, ayang jalan sama cowok lain nih. Oh, ayang gua nih. Oke guys, becek hujan tetap keluar dong. Kali ini gua mau NR sama Afrika Albiansa. No, dia di belakang. Maaf kita cari matic goib. Biasanya pada keluar nih matic goib kalau malam minggu begini. Wah, ayam gua nih jalan sama orang. Anjir, motor nggak enak banget ini, padat banget. Kencang juga motor Afrika, anjay. Wah, jalannya udah kering. Merah. Tuh, orang pada boncengan. Lalu, cok. Bonceng angin lu ya? Hah? Bonceng angin. Itu yang pacaran suruh minggir dulu. Mau konten. Bensin gua habis langsung. Suaranya enak banget ini. Aduh. Wah. Ngamuk. Motornya ngamuk anjir.
Gesek R15. Ngeri nih, ngeri nih. Wah, rame, rame. Wah, rame. Banyak mobil. Hah? Apa? Sana. Gesek. Ngegas nggak tadi? Bisa di samping dulu yuk. Hah? Bisa di samping. Habis ya di samping aja. Woi, masa kalah sama rasio doang? Ocet udah ngegas, udah gila nih Ocet. Eneos anjir dari Kang Sopi. Awal nengok-nengokin gua Bang Bun. Iya. Nah lu lewat baru dia serius. Anjir lu tuh gua. Metek-metek banyak banget. Hanya Afrika memimpin dong. Nunduk doang. Ketik. Wah, oli gua habis. Oli gua habis. Wah.
Oli gua habis anjir. Wah, rame nih. Mana Afrika? Kita di belakang aja dah. Ngeri. Nunduk. Oli gua udah habis. Susah kacau. Wah, itu yang tadi ya. Wah, nggak beres. Yang tadi itu kayaknya tuh. Udah. Anjir, gua diledekin R25, CBR 2,5. Aduh, gila aja posuan ngelor CBR 2,5. Ngaco emang. Ini oli gua udah berat banget ini motor.